Lekarza przyłazi taki facet i klacko rękami. I coraz bardziej klacko te rękami, klacko tymi rękami, klacko. A lekarz się pyta, czemu pan cały czas tymi rękami klacko? No bo je odganiam lwy. No ale przecież tu nie ma żadnych lwów. No widzi pan, że to działo? Przyłazi facet do psychiatry i go do: panie doktorze, ja się już tak długo u pana leczę. Tyle to kosztuje. A mnie tych potworów pod tym moim łóżkiem przybywa. One są coraz straszniejsze. Ja się ich boję. Spać mi nie dawają. Panie, ale to tak gibko nie przyjdzie. To jest długotrwałe leczenie. Musi się pan uzbroić w cierpliwość. Po 2 dniach przyłazi hop do niego nazad, go do: panie doktorze, ale ja już jest zdrowym, ja już to wszystko przeszło, ja już nie muszę do pana przyłazić. No ale jak to jest możliwe? Jak to się stało? No, przyszedł stolarz, uciął nogi z łóżka i problem zniknął. Przyszedł facet do psychiatry, on się go pytał: a co panu jest? No tego to ja nie wiem, ale wie pan co, panie doktorze, ja się chciał zapytać, ile u pana wizyta kosztuje? No 300 złotych. To co, zapisać pana? Panie doktorze, taki piźnięty to że jeszcze nie jest. Przyszedł facet do lekarza z rybką. I lekarz się pytał: co panu jest? Ale ja przyszedł z rybką, godo. Z rybką? No panie doktorze, ona ma jakiś taki suchy kaszel. Panie, ale to ja to nie jest weterynarz. Pan tu pomylił adresy. Ja tu zwierząt nie leczę. Ja? Kolega mi gadał, że pan mu wyleczył raka. Kolega koledze gadał: wiesz co, moich znajomych to kurde chyba porąbało. Oni są nienormalni. Oni mnie zaprosili do siebie w sobotę na urodziny psa. No kurde, na urodziny psa. No jak ja mam iść do nich na urodziny psa, jak ja w sobotę mam wesele kota? Przyszła taka baba do psychiatry i go do: panie doktorze, z moim chłopem się coś dziwnego dzieje. Łonemu się wydaje, że jest śnieżnym bałwanem. Stoi przed chałupą, ma garniec na łepie, mietła. Co ja mam z nim robić? Niech mi go pani tu przyprowadzi. Po godzinie baba przyszła sama. No lekarz się pyta: no a jaka jest mąż? No panie doktorze, jak ja przyszła do domu, patrza się, na zolu jest cała kałuża wody, garniec leży i mietło.